Kombeddi wamito ni wajol ladit Watmon Matthew ma myero obin otyet kwone. Otittiwa ocako naka kwene, kinywale kwede anywala, owero naka ocwale kwede kwene, kubbene ki ladit Ojok Acii ma oweko kombeddi dong oilo bwom me nano ocito lamal tutwal-li. Yub ma omyero kiyub gire gang paco bote tye ka wot nining? Meno i kin jami mukene ma tye, ci amito ni ajoli i yub ki kwok ki ladit twat bon. Apwoyo bino. An apwoyo, apwoyo, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal. Eyo. In iwot itero gin-ni, an awoto ki yubo mega kany. Ber lawiny radio amito ni amot tin ma itye ka winyo radio i ceng cabit matin. Amito apwo tutwal Lacwec pi ye ni warwatte i yub ma kilwongo ni ki kwokki. Itiyo ki kwokki, lupaco camo kwede, iloko ki kwo pa dano, jo me ingeti nongo bene. I yub ki kwokki tin cwinya yom tutwal ni atye wan ki ladit Amone wat mon Matthew lago na muywek meno babawa eno ka i lem mono ki boro abora ni the legend. Cwinya tin yom tutwal an nye Okot Juma Jami med iye jami wek obed tye mamit tutwal. Ladit wat mon Ajoli apwoyo tutwal bino. An bene apwoyo, apwoyo bene jolla weko cawa ni olu to atye ki yomcwiny ni dano kare ma pud gitye ki miti i lok me tekwaro, i lok me goyo naa, kare mogo pud tye ento jo mukene dong tamgi mito a ki iye. Kom lok en iweko an ayenyi matek tutwal ki kwok matino kit ma Acholi waco kwede, anongo ni pire tek omyero wan onywak kwedi dano onge in wat mono obedo anga, kinywalo kwene, ogwoko okwano pe okwano, tye ka kwo maber onyo pe tye ka kwo maber, ngo ma tye ka timone pi loko kwo pa dano. Amito kong wacak wat mon, wacak kong ki neno In kinywali ki kwene? Ngagi mubedo lunyodoni tung bot mego ki tung bot wogo? Wek kong wange ko. Kakare, an kinywala ki i kabedo ma kilwongo ni Kitgum Matidi. Ento kaka ma orumo Kitgum Matidi eni kilwongo ni Bobi. But an kakana pe abedo labobi. Lunyodona odak adaka kany ma bene kobeddi ape i Bobi, atye i Pawidi. Nying kakana kilwongo ni Parabongo Cupu. An kinywala mwaka 1951 i nino 25. Nying mamana kilwongo ni Antonietta Apo, nying babana kilwongo ni Aquilino Owiny. Ada do. Eya. In kono ibedo latin me adi? An abedo latin cogo. Nongo wun lutino adi? Wan lutino abongwen. Abongwen. Kare ca lunyodo ma nywal maber tutwal. Ento jami me wi lobo ma twero timme, ngat mukwongo onyomo mar me acel, onywalo lutino angwen ci kwone orwenyo. Ci dong laco me aryo dong okwanyo mama ka dong onyolo wan, an dong abedo me agikkine. Me agikkine. Eya. Apwoyo tutwal. Wan lutino co ka wamedo ki pa wonwa me acel-li, wan lutino co onongo tye lutino co adek. Eya. Ada do. Apwoyo tutwal. Wanen kong i kare ma onongo in itidi, kwai tuko ango ma onongo in ituko? Obedo odilo, obedo cupo lawala, kit tuko ango ma onongo wat mon tuko i kare ma onongo pud tidi? Wan onongo watuko copo lawala. Watuko cel i lulure en ma guro kweyo ka gicobo kukuto-ni, ki dok bene celo gin ma ilwongo ni ocak mono me pwonyo bit cing, ikwanyo atero ci ngat acel ywayo ringo in ikuro ka cingi bito icelo, ka cingi bito icelo ci gin ma onongo wan watuko i kare ca eno ma watemo i cukul pien pe ari i cukul onongo wagweyo odilo ento odilo-ni pud i yo ma piny tutwal pien kwanna pe ocito mabor an akwano agik kilaci abic pien yo me cene wek kicula obedo matek tutwal ento pi dingona oweko ol adiro o i kilaci abic. Akwano en i cukul ma kilwongo ni Kitgum Matidi Primary School. Abedo ka nywako ki dano mapol i yub ki kwokki. Mukene ka iwinyo waci akwano i kilaci angwen, agik i kilaci angwen, kilaci abic, ento nongo coc-ci leng. Leb mukene moni bene tye ma ka oloko bene ca okene nongo ki pii amata kwo kwede bene i kin dano. Pe angeyo i kwan i kilaci abic-ci gwok oyabbi yo mo manok. I kilaci abic ma an akwano, Ka yabo yo me kwo ci pe obedo tye, pien an anguko wekone. In ingeyo Uganda wa ni wa i kare macon ka cene dong peke, pe kiye in me medde ki kwan. Mama bene obedo lacan, tedo kongo, kongo i kare ca ni cupa acel iwilo ciling aryo. Ciling aryo. Wa gweno bene ka imito cato gweno ciling bene en ciling aryo. Ma obedo ka yele pien laco mo ogwoko mama onywalowa ni o ka kine mo ni ci oa ocito Kampala. Kare ma ocito Kampala dong oweko wan wadong ki minwa, wan aye dong wapuro, wan aye watimo jami mapol mapapat weng. Ci dong mamana otemo, an kikome ni acito i gang cukul, lupwonye ryema diki nongo dok adok. Diki nongo paka bene amito aol lupwonye nio paka adiro o i kilac abic ento onongo ki i cukul aryek tutwal weko bene lupwonye onongo gimara tutwal. Ka pe abedo namba acel namba aryo ka dong agikkine adek ento i kom bedona ni bongona nongo aruko bongo mugeny ogeny pien ngat mo ma willa bongo maber pe. Ka oyeci akwoyo ki tworo ento pe uci pien ngat nongo uci kong keken pe ma inongo ni ka ineno an Yaka ineno bukka ki gin ma atye ka timo i cukul ci dok ikwero ni pe an aye. Weko lapwony mo ma kilwongo ni Bebeng onongo mara tutwal i lok enoni. Dok bene an aworo i cukul, awinyo lok ento gin ma dong obalo aye peko me can aye oweko pe anen ma opore. Ento onongo apyem apyema ki i tyen pa lupwonye. Tye lapwony acel ma kilwongo ni Benjamin Olak. Onongo en otyeko wa i univaciti bene. Ci nino mo anongo en owacci, Owaco ki luwotgi wa i kor, nen kit ma wi lobo bedo kwede, nen wat mon en wan okwano wan kedgi ryek, ento lim aye oloyo. Ento dok gum okaye, an eni pe anyono degi ki tyene, wat mon oloko degi dong odoko mere me tuko koma pe okwano-ni. Ci awaco a Benjamin, pe iweko dano lwora kun bene ngecca ki ngo pe. Ci wa in itamo megi-ni eni in itye ka timo-ni pe ngeci, ka dong wa muni bene ilwongi. Anga? An mo pwony, an atye lapwony, lecturer, en muno mo ma lwonga ya ni in itye lecturer ibin pe, ento in ilwongo i Europe, ilwongo i kabedo mapapat, nge ni megi ni pire tek mito loro wa mega bene. Nen kong. Eh, ci wanyamo mere lok kit ma pien en ngeyo ngo ma onongo yang watimo i cukul. Winyo mit tutwal. Yeah. Apwoyo tutwal apwoyo lawiny radio in ma itye ka winyowa watye i yub ki kwokki kati ceng cabit ducu. An nyinga Okot Juma Jami ma atye ka dorone watye wan ki ladit wat Mon Matthew. Ah, ladit, wan wangeyo ni Acholi kare ca lutino ka tye ka dongo, ma anyirane ngat ma pwonyogi tye, ma awobine tye ngat ma pwonyogi tye i dog gang moni. Ki kit pwony ma kipwonyo ki lutino awobi, ma ange eno ni bene in iwok ki iye. Kit pwony ango ma kare ca nongo kiyubo ki wun lutino awobi wek ka dong okato woko onyo dong onongo dong gangi ma megwu, nongo wubedo kom co ki kome mucwiny? Kakare, iloko atir, pwony polle ka in ibedo latin laco i Acholi, Pol pwony noro wego mo in atin laco pien omyero ipwony kit me co. Ka in atin nyako kidwoko ticce bot mego wek kit ma mego odongo kwede kwiri ma kipwonye ki ngo ducu nyare bene myero kumak kit meno. In laco bene ka in laco ma in itek in lagwok gang itimo jami ma opore ma kaka ngeyo dok kaka wori myero bene wodi gulub lakit gin akit meno. Ci pwony eko-ni ducu abed pole dong an ma nongo pien kare ma babana cito i tim onongo atye mwaka abongwen aboro abongwen kit man matidi pudi wan dong obedo atute dong mamana pwonyo cid pa co bene mamana pwonyo bene anyira lumegina ma gitye ki dong pole an amaro bedo i kin ludito tutwal ma i cawa mukene Ka abedo kiryema-o, latin in itye ka yelo wiwa ento nongo awiro awira pud amito awiny ngo ma ludito tye ka timone. Abedo mapat ki lutino luwota en ma icito ka tuko kineno kany ludito tye iye nongo cwinygi pe mito ento an cwinya tye iye tutwal pien angeyo angeya ni ka pe atimo kit meno anga kono ma bipwonya. Ci oweko bene ada i kin lutino ma wadongo kwedgi angeyo ni gin gingeyo ni an atye ki ngec kit me kwo ka dano ma loyo gin. Wa i cawa-ni bene. Winyo mit tutwal. Ber tutwal ma itye ka winyone pudi en aye yub ki kwokki. I kare ma in dong ikwano igiko i kilaci abic, ngo ma icako timone macalo latin awobi? Pi nene olo to ka imito moo me wir dong iromo wilone, gwokke imito yub pi ngo ma ibedo ka timone nicakke ma dong kwanni ocito ci ogik ki mege? Gin ma an abedo ka timone. Tic agero obedo pur ma wapuro kacel wan lumana. Ma bene wa i kare ma akwano-ni, mwaka okene pe akwano nongo atye ka pur ma pur-ni eni pam ma apuro mogo ka okelo ciling madwong nongo okelo ciling ma romo 25 pi mwaka kulu. En aye dong mama tedo kongo medo ka dong acito aculo ki cukul fica. Ka dong bene en yelle cito wille ki curuwal, cito wilo ki cati. En cati acel-li me gang kwan, me cito ka ka mo keken kadi imito cito i kin dano ka neno dano, dong omyero igwoki. Ento bongo wang okuc, wang oyec. Wang oyec bene dong. Ee, dok bene muweko tin abedo ka goyona, polle an onongo aneno babana ka goyo. Wan ka ocito i leka dyel, ma onongo peya ocito Kampala, en woto ki naa. Ci ka dyel cito ka ka moni, oro ni, Wanwon ringo ci geng dyel odug kany. Pe o i level ma kobedi an agoyo ki naa-ni. Megi dong kato mege kede mege Kato mabor, kato mabor. En ikome bene owacci, Latin, awinyo cingi diki ma ibikwanyo cing babana makwara, kilwongo nyinge ni Amainek. En aye goyo naa i Kitgum. Kadi ocito pa der, kadi ocito lukung, kadi ocito gono nano onongo dano lwore i goyo naa tutwal. Ci dong baba owacci, Awinyo kit ma in itye ka pwonyo ki naa, diki ma itamo ibikwanyo ka tyen babana ma kwara-ni. Ci bene atamo gwok oo nyo pe oo dong pe angeyo gire, ento pien kwara oto ma pe aneno kome, kibedo atita atita. Dok bene kit oweko apwonyo ki naa ma dong baba ocito, an akwalo naane acito kwede. I lum awiyo tol tworo, ee awiyo tol tworo, en aye apwonyo kwede, ma bino pwonya ki wer, an agoyo mararac bino pwonya ki wer. Ci dong i kare ma dong angeyo piny ao kine ka mwaka 40 gini, nongo dong angeyo goyo maber, acako gurup me myel ki i pa Widi. Ee onongo bene dong kwan pe, ci dong Anyira gibino gipong bota me pwonyo myel. Ma myel-li en acito kwede wa i Sub County, ao kwede wa i county, ao kwede wa i district pien onongo apwonyo anyirana tuko maber ci ka wele tye kilwonga an acito atuko. Ma bene mugo pe bene cul mo nongo tye en ka dong iminiwa dek wacamo ki dong kare ca nongo kongo pud peya wamato mapol en kongo ka kiwilo calo soda ngo giminiwa nongo otyeko lok wa kun wawoto ki tyen Mail 18 ma bino calo i taun gini ki lutukuna ducu ki ngo wabino otuku ci oweko awote medde kede mamot kare ma dong bene gurup pa dong onongo tye luwote mukene ma gipwonyo na gucako bino ka joining an wan dong ocako bedo dano maromo angwen abic wagoyo in gurup iya ci wamedde kede mot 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 nio wa i kare ma amin turo loci. Onongo dong wagoyo naa maber, ento goc maber-ni pud pe o i level ma kite kong agoyo kwede. Dong muweko omiyo miti matek me goyo naa en aye ogwang clipper ma an apwoye, abore, dok wa i cawa-ni pud ka mo keken ma an ao myero dano gunge ni an pe atye ki leb mo ma kato ki i doga ni an agoyo naa aloyo gwang. Koma en oto-ni. Winyo mit tutwal. Abiboro gwang paka ka ngat mukene ye waco lok mapat ka ogwang awore. Wa i kare ma kwona orwenyo atemo ki tek tutwal ento yone ongaya pien onongo pud atye i Kampala kuca. I kare-nu bene onongo dong korona dong mito cakke ci dano olwor. Ludite ma gudyere en aye gucito. Alegogi ento gin pe guye. Ci oweko en oweko kobedi angeyo goyo nanga. Tutwalle awinyo ki bot gwang Clipper nongo dong ateggo. Ento kono lugo nam ma yam ka gigoyo ma nongo pud atidi angeyo calo Camconi To Lubwanga, lapwony Camconi To Lubwanga en goyo tutwalle ento abedo awinyone ki i redio pe aneno kome. Ki i ngeye Lakana Omal. Adok to. Eh, en dano me gulu kany ma gin gutitta ni wange onongo oto. En goyo nanga tutwal. Awinyo ki i redio, jo-ni weng pe aneno komgi pien an atye wa i Kitgum, ento gitye kany. Gin ludito madongo, dok bene onongo an pud atitidi. Ki dok ladit ma wiya po i kome en aye ilwongo ni Yolacan Latigo. Mono gin lugo nanga ma abedo ka winyo. Ki dong acel tye i Madopei, kilwongo ni Molo. Ma en ka wiya po wer mugoyo ni laco oneko kulu ocobo kulu oyango kulu obino obolo gang kenyo pien onongo dong gwanya oketo kome gwanya en aye dek alot boo ma kitedo alot gwanya oketo kome ci okwanyo tonge ki kwote ocito i lum ocito ongolo kor kul kulu odonyo i ode onyono wi ot kul kulu omwomo ocobo mono wer kite onongo en tye ka titone kwede pien wek awacci ni I tyen me kare-ni gin pe gingeyo wer obedo gipwony. Wer. Obedo gin me pini, me mini tekcwiny. Wer obedo me yeti ka itimo gin marac wek pe dong ngat oko onwo in bene pe inwo lakit gin eni ma ka iwinyo kiwaco ikeco tutwal ni ngati munyo owere otim no mito pwonyo dano ni lakut tic ene kiweri keni nongo pe mitte me atima mono gin ma i Acholi gin ma wer kelo eni eno ci pol wer bene ada kato na idong tito wer madwong ma loyo ma an i kare ma atye gang ma peya acito Kampala keny ka kicito me akumu-ni pol pa dano yenya kadi pe watta pien wer keny kingalle ki naa. Bene kong keken ka ce in lago naa ma libi kec ka gwok laro nyako tye ci igo itango ngat cani-ni ma in itye tung bote-ni mayo nyako pi wer ma in iwero me alany me timo ngo ci nyako tuk kun waco gin i kare dong gin atata twero aye laco-ni en aye mono tic pa lugoco me naa. Ca gwok nongo kitiyo kwedwu kare ca me gwok nongo dako ki dong weko ngat mo ni keng dako ma gwok mito. Ee, ka in iwok ki bota ma inongo ni yelo wii, ci an ka ikelo bota watamo gin ma myero wek kigo, wek kiloki, wek nyako kukwer ngat can nyo kuolo ki kit gin can pien dano lworo nying tutwal. Ento i kare-ni dong dano pe lworo nying. Pien ka ibedo ka neno aloloka ma kodi tye ka timme, aa pe twere dong dano pe tamo. Ki bene amito ko apwo matek-ki, atye ka nenone ki kica. Pien naa onongo pire tek tutwal, ento i kom kare-ni lutino ma dong guroto jami ma muno oyubo weng wigi ogoyo kono odok kunu pien pwonyo naa pe yot ba. Ka awacci ni kadi wa i cawa-ni bene pudi ka awinyo lago naa mo ma ogoyo dok ma nongo cinge owoto mapat pat ki mega dok awinyo mit myero atemme ki tek ni apwony ao i mega nyo ka kato ci myero gukati. Ci i mwaka ma an agoyo ki naa ka aporo kit ma ni awaco ma acako pwonyna, ci ocok kwede mwaka 50 ki wiye. Nen kong. Ki wiye bene. Onongo bene amito penyi ni meno ni goyo naa gwok kinywalo ki dano anywala, ya gwok ca okene kipwonyo apwonya, ya gwok ca okene a gwok kono ki i cwinyi ya pe angeyo. Megi mere babani pien nongo ka iwaco babani obedo lago naa, ci koni ngat mo ya man mere kinywalo anywala. An kit angeyo kwede, atamo ni gin-ni kinywalo ki dano pien Kitwero nywalo wun mapol, ento lutino mukene-ni pe keto cwinygi. Ento in ma cwinyi tye iye-ni, iketo cwinyi paka imito ipwonyo. Kono nanga pe ber tutwal pi lutino. Wa yam con bene onongo ka in latin ma iwaco igona, babani goyi tutwal pien koni ibigono wer mo ci kelo akemo i cwinyi ci idene. Dano odene mapol. Awinyo pol pa dano waco kit eno ni. Tutwalle dong ka in dong mwakani oo ma dong ingeyo komi, actually wa ingeyo komi nongo dong ingeyo lok a mon. Mon ki co. Eh, ento cene ni peke, limi mo bene pe me nyom. But dako ca miti mit ma nongo bene dok dako maleng ci dong itemo kumeno ci ka igoyo iboro en inongo ni gino mo dong pe ci koni iyi doko keny ah twero awek lobo. Ci oweko ludito-nu pe ye. Ka in pud itidi, ikette me pwonyo naa ki tongo naa-ni o ibalo, pien koni bimiyi akemo. Wa an bene ma atye ka lok-ki, Lubanga omiyo cwiny matek aye bota, pien an pe adongo adonga me kuc ka kit ma nene iwinyo awaco. Ee, dok bene dano ka in jamini mo peke, kadi wa i kare-ni, Ngat mo ma mari pe, ngat mo ma bedo laremi pe, ka pe Lubanga aye oketo ngat mo-ni ma cwinye tut dok ngat aniang, ngat ma Lubanga bene aye omiye lakut tam ma kit meno. Pol pa dano pe mi. Ineno bene i kare-ni jo ma cene tye i cingi, ka calo an ma cene pe, kadi itim gin maber mere iloko wiye wiye ci dong kato bene ki ticce. Ento ka cene tye i cingi, Ka cene luremi tye dong pol. ma wunam maber ci inongo wun wudoko lurem tutwal. Ci i kare cani-ni, Abedo ka dongo dongo peko tutwal ma bene adongo ki kic ma pud atidi kine ka mwaka 15 16. Omegina ma babana me acel onywalogi guketa i lyeto tutwal. Abedo ka leko dyang pi mwaka aye adek ma nino acel mo keken pe akeng bene ma ka kacwalle i gang kwan ma gin gitye ki kero-ni. Kit cwiny moni ma tye i cwinygi abedo i dye lum. Nino mukene ka dong mamana oneno ni dong nen malit ki bote, en ikome kwanyo odone me komone cito i tim. Waci kong tin dok icituk i kin lutino luwoti. Kot goyi, piny lyet, icwalo ka mugo ma nongo pii pe iye myero itute ki oryoni ni pien mugo pii ma dyang mato-ni nongo pii maraco ma in pe iromo mato. Mwaka aye kulu ma abedo ka timone. Pe yot. Pe yot. Oweko bene muweko tin dong gono nana omedde pien ka dong atye kekena omyero anong yo mo ma abodo ki wiya. Kweyo bene ki cwinyi. Ee, agoyo nanga ci ca okene ka okelo akemo kong dong aweko. Awot alwoto ka akemo dok ocito ki mege kono dok acako goyone. Ma wer pol pa wer ma abedo ka goyone ka iwinyo an pe awero dano. Awero wer me pwony ki polle awero peko ma i kom an. Ci ka dong mego orwatte kwede ci iwaco man muje wan mon goyo gin eni calo oneno pekona kono an nongo awok ki gin eni bene ducu ba. Ee, ma gin eni pe angeyo ka Rubanga bikonyowa wek okel cwiny i cwiny lutino me kare-ni but angeyo angeya ni twero bedo tek. Ento momot. Momot tutwal. Ento an atimo tek, an kono pe anywal mapol, atye ki lutino awobe aryo. Lutini bene gwok cawa kene gukwanyo mot ma Lubanga omiyo? Acel mo? Eye, kadi bed nongo bene pe imito kwanyo, an adiyo myero kunge goyona. Kit ma an akwanyo me ka kwara, me ka babana, gin bene omyero gunge goyona. Dok bene nanga kite ni ayubo ki langat man amino mege, ki langat man amino mege. Kobedi cani gingeyo goyona, ento pud peya gio i cing kit ma an agoyo ki naa, pien naa winye ki i cing. Ka ibedo winyo lugo naa mapol, pol pa dano keto cwinygi i lok ma kato ki i dog wer, ento pe giketo ni wer-ni mono ma igoyo-ni nyig naa nyo tolle kok kakare nyo obedo nini. Ka kitye ka winyo kiketo pe kiketo ento muni mito lonowa manok pien mono neno wangi. Keto yite na. Winyo ka gini eni rwatte kom muni ma bene pe ngeyo goyo na pien abedo ka goyo na i lobo pa muni mapol wek aniang ni gin tye ki ngec tutwal i kom gin eni. Dok ka bene agoyo wer mogo me peko me cwer cwiny ineno mood gi bene lokke calo gin na gingeyo tyen gin na atye ka goyone. So en gin ma abedo ka timone mapol enu ki dong an abedo ladwar. Wek wadug cen i dwar, amito ni kong iminiwa kong wer acel wangok kong ki kine. I kin werni mapol, gwok tye acel mo ma wa in bene iwinyo ni yomo cwinyi. Ka gwok bene iromo kong temone kong wawiny kong. An wera gire ducu yomo cwinya, wer ducu. Ka ni ikwanyo acel i kin mapol-li, mene ma iromo kong miniwa manok kong dakika aryo mo wawiny kong. Eyo. Ada wod apo mono oling kany oye amone bwolle ko kibwola ki ca angwen mito donyo i kut cwinya amone bite ko. Kara iwinyo yo lerna, imito juko wot mera kulu, gin ijukke ko. Iluba ki boli, imito maka nono nono, amone make ko. Wupeny wod apo, okato ka kanya mono. Luming bwola ni aming, jal balo kariwu, amone bite ko. I kare ma tunu ler, muno bwola ki yee mulot, amone bwole ko. Kitina kongo wain, imito ngeno tamma, jal ibwole koya. Wun wuneno wod apo-ni, laco oling ki lwar mot, myero ibwole ko. Tume iwaco lok me ada, ka imito donyo i kut cwiny omera. Ji owinyo ni i Kenya imito loro wot mera, wot ilore ko. Iwinyo ni Ulaya imito ngolo ngeya, gin itwere ko. Wa i Canada giloko ki nyiyo mon, jal ibwole ko ya. Iwaco lok me ada ka imito donyo i kut cwiny omera, amone ibite ko. Wa mon bwola ki malakwang, imito tic ki wi omon. Onyono mina kong arege, imito bito yeyey. Kidi bwola ki twon nyero, imito tuko ki cwiny omon. Myero ibwole ko matwal. Amone, apwoyo tutwal in igwelo gini ma pe dong twere. Ah, wer mogo mabeco macalo lyel ityeko mon nok kwiji kwiji kwiji. Ngati mono nino mono owaco ni lugona mon ringo aringa i komgi. Ento kit ma itita kwede nen calo pe idwong ki megewa i cingi ba. Eh, man cawa me titogi. An ka abedo ki mon angwen, ci mugo wot ilwe, wot ilwe, ento dong i cawa ni adong ki aryo. Oh. Ma bene angeyo ni dong gin pe obicito kany, watiyo ni anga dok ye Ah, tingo cito gamo. gwar dong peke. Mm. Ah, iwaco kono lok me ada, ento in ka lagona myero ibed ki cwiny matek. Mm. An aneno ka wacito i keny, Mm. wawoto kome i kine mapol, Dano biko ni an amito nyako ni an ento an pe pe abiko. Mm. Koni gidugo bote yani jal wan mon koni dako ni en bimito aye in dong itima kica pe dong icun eh wek amito man ci an bene abedo lakica ada pien ka abedo ka goyo na mon ni weng nongo pe kwero lokka mo keken bene wa mon ma inyomo gang ento an aye abedo ki tek cwiny ma agwoko kita bal mo keken mutimme pe obedo tye pien Aporo ki i kome ni an nongo ka dakona ci ngat ocun awinyo nini? Ci dong an dong acito ka cuno dako ka lawote ni lawote kono winyo ni ka an pe awinyo maber twero aweki ento ka mon ma gin gire tye free ma wigi nono ka komi tek cun ma an nongo abedo mere lacun ada ento alworo me cito i ot pa ngati mo Meno woro maber. Dok bene dako ma dong kinyomo kadi nyut mitine tutwal an pe aye pien angeyo angeya ni anyimme Peke. Ento me lok ada, ka in awer, pien wer i kenygi ni in itamo kobo i cawa-ni dok bene ka dong igoyo giko, gin ma wangi ineno en aye in ikwano, en aye gin iwaco dano tamo ni aa ogoyo aa oko otimo, diki dong nongo wer-ni bene pe pien mono ca me lwalle. Ineno iwero wa marogi maro maro ma tyene ata. Onyongo i wi bye calo ayom kono pien mono keco pe ka dong iwero i nino ma lacen en in dong inongo fain ka ca ma pud wun wutye mere wutye pud iye ni eh maro dong myero myero gugwokke pe gubed ka ngole ki gin marac ci kobedi kati wer bedo cut ineno ma ka dong wacako goyo nama kany abedo iye dano lworo wok ki iye ka calo i gang kenygi ni pien gin ineno iwaco kobe cani gin ineno iwaco kobe cani ni so dano onongo lworo ento pe abedo ka wero wer me kelo mone pole wero wer me pwony keken agoyo mapol doki amyero awacci awinyo jo mukene obedo waco aa gwang ogoyo were ma kono o 400 ki gin mo ni. Manok tutwal pien wer dong ocakke wa yang con i Acholi. Ento o ka karene in inongo lok nyo word ma in iketo wek olok odug manyen ento rhythm me wer onongo ocakke wa yang con ma wan aye pud ope. Ngat pe gubol wa an ikome ni wer mugwanga ogoyo ma an Pien wi lubo ka kabedo moni muwinyo an agoyo ka ogwang dok oloko ogoyo i kit ma en obedo ka waco dano kwano ni man wer gugwang wa an bene wer ma awinyo ki bot ogwang awinyo ki bot lugoyi na ci an abino aloko i mukene ber ducu dwong ata pien ni wer i Acholi mere wer en acel ineno wer lararaka cakke ki tung malo calo i tung Agago bino donyo botwa i Pajule. Oo dong gulu botwu kany lec, nongo dong ki kuca dong kiwero dong i olo aola, ci wer woto kite eno-ni. Pe ngat mo kobwol dano mo, an akwero. An bene pe iromo wa i wat mono goyo wer madwong tutwal. Yes, mukene ma wi ngat ca pe otamo nongo ngeyo bene. An akati kec ci iwaco awera, no, an alubo gin ma yam macon aye. Iya. Apwoyo tutwal ma watye kwede i studio Yub ki Kwokki en ladit Amone. Wat mon Matthew. Wiya po bene yub ki kwoki wabedo ki lyel-li ladit Ogwang Kilipa. I kin jo ma en obedo ka wacci meno ni lugo naa ma en ineno ni meno ni kono etye onyo epe, jo ma romo pido wi Acholi Acholi me acel obedo nyi ma okati kwede. Pien wiya po waboko mapol. En bene ocako mege ma mono mono pien obedo bene latedo i otel ento goyo ni onaa ma nongo i mec pa ludito mony. Ma nongo ka gitye ka cam nongo en tye ka gonigi naa, ka dong oo dong bene wa i ladit lobo kare ca bene dong woto ki en ladit wat mo nongo goyo goyo ege gwang kilipa goyo naa nongo ludito tye ka cam ci en opwoyi bene mada ba wacci ni goyo naa ma megi tye naa ma rwomme lamal tutwal ma Acholi omyero obed ki awaka iye. Ladit gwang kilipa ladit wat mon wun wunywako kor gwang kilipa mapol i kit me gono naa ento megi naa ni ocwali i kabedo mapol. Pe angeyo kono man meno obedo gum kom, kono meno gwok cawa okene obedo mot ma Lubanga omii, onyo tic matek ma in itiyo oweko dong nangani ocwali i kabedo mapol. Kong wacak ki neno Kampala, pien itito ni nongo in ibedo i Kitgum, ento kombeddi wan okene wangeyo ni dong itye ka kwo Kampala. I yub mapol, tye nyom mo madit an abedo tye iye, wa in bene ibedo tye iye, meno en Entebbe kaca, ma nen calo dong nyi longo tutwal. Kit ma in bene iwero kwede ni amone nyi longo. Kakare. Eh, pe angeyo. Kit me gojona. Kit me cito-ni, kong wacak ki Kampala. Kit me cito-ni a ki Kitgum, cako dong cito Kampala ki wot woko-nu, cakke nining? Ya, iwaco kakare. An i mwaka 1981, en aye acakkina me cito Kampala. An ma acito onongo acito ganga Tito Okello ma won oryemme pien min oryem lwongo mamana ni wayone ci min oryem ma odwogo ki i Tanzania owinyo pi peko ma atye iye tutwal ma bene iye owang wa ni latin awaye-ni tye ka dongo peko peko tutwal ci kong ngat mo myero okel bota ma nongo pud Tito Okello pud tye Major General ci awobi mo ma kilwongo ni Oto Francis okwanya me cwala i Kampala mwaka enoni ci i kare ma ao kunu me cito ka lim anongo latiko lapotigi odong wod ayo tye buto kany. Meno onongo gitiyo kwede Radio Uganda kare ca-ni. Eyo. Ci dong kare ma guwinyo ni ah jal moni tye kany goyo na ci wek kong wayelle ekel Radio Uganda. Eya. Ci Tony okel lajanygi. Ci gulwonga. Kare ma gulwonga ada kare ma agoyo naa ka ma dong dano ocako ngeno an pien giketo calo latigo lapoti onongo keto ki lak nyango. Odiko ki lak nyango ni keto radio onongo pe calo me kare-ni mako wa i Cudan, mako wa i Kenya, mako wa i Congo. Dano gucako ngeyone. Ai dong bene omegiwa mukene ma gitye woko gin gucako recording wera gicito kwede woko. Weko dong ngec me goco ocito anyim. Mono an onongo acito alimo dano ci adwogo. Dong me cito nongo acito Kampala nio kaka agak wa Kobedi-ni, en aye kare ma onongo dong kony odoko rac tutwal askari pa kony. Ci i nge cikgi nongo waca ni pe omyero kicam kadi munu, pe kicam kici, pe bene iwil cabun me lwoko ki bongoni, myero ikuny te yen aye ilwok ki bongoni. Ci an onongo ladingo pien aniang ni gin eni konye pe, pe Lubanga mada. An mere gira cwinya ma Lubanga omiyo, ci abedo acamo ci kicito idota botgi ni. Ningo ni icamo kadi? Ni wat mon camo kic, wat mon camo kadi. Ci kioro dano ada me bino ka ngo? Ka maka me neka. Guneko dano madwong tutwal. Ento ki gum maber, onongo askari pa Okello Kolo gitye i lum, ento gin pe cwako lok pa lakwena. Ci guwok ci guo kanya askari pa Okello Kolo gitye iye. Ci jo-ni gucako gwenyo mac ma bene kicelo tyen latin gin askari pa lakwena acel, ento gin pe guneko kitinge kicwale bot watte ka kicwale tuggi pien onongo dong gubune pe. Gin ojuko onongo kono guo nongo bene gang gwok bene kono koma pe. Ci dong ma awinyo nyiya dong tye marac ci an aa dong paka acito Kampala. Acako bedo kunu. Kare ma acako bedo kunu, acako pwonyo myel, acako pwonyo myel ki myel naa. Pien ni nyako acel ma onongo tye i Kampala ma yam obedo lamyella, en onongo tye ki cwiny ocako waco mon luwotgi ni wek wat mon ocak goyo naa. Wan omyelo, ci an agoyo naa. Onongo abedo i Brothers Quarter i Lujira. I cingi. Tic nongo bene pud pe. Tic pe. Ci dong kare ma acako goyo naa, gin otamo ni nongo myel pe myero ogik ki naa keken, wamyero wapwony bene larakaraka. Awobe mukene obino guyubbe ka oo ki meno, aa wapwony dingi dingi, wapwony bwola, ki dong mukene mapatpat oweko gurup ocakke mono wa i mwaka 1992. Nio gurup eni omedde nakanaka paka oo wa tin, ma bene ki i Kampala muni madwong ma a i kabedo mapatpat gibino ka neno wat moni moyo obedo anga, ngo ma en timo, ma gin ka gubino gicako mako gicito kwede woko wa ma bene pud peya aciyo cwale i Canada. Lutino kwan me Canada gubino bota cokcok wang aryo adek ma nongo gibino i tours. Lutino kwan. Lutino kwan gibino mere. Ka gin gumina ngec, an ayubo lutukona wa tuku, gin gineno gidok ki twon yomcwiny, pien. Tye team group me tuku madit ma tye i Kampala ma ilwongo ni Dere Troop. Dere. Dere Troop. Eh, Dere Troop gituko mere megi ento gin dong medo style mogo mere me yenyo cene. Ci lulok mogo wa tye group pa mujee mo ma timo kom adane. Ci inongo ni gin gitute paka wa inongo wan bene omyero ko ci nen gini eni kumeno. Ci inongo gibino bota an bene anyuto tukuna. Ento gineno papatte apopokane ki meg adere. Bene gingeyo ada ni eni i kom ada kit ma mitte. Ma anyirana, ka ngat mo obedo ka tamone ni aa man pwony myel me Kampala, ci nongo obalo cawane. An adongo ki myel. Anyira timo en kome ki kome kit ma mitte. Ma in aye ipwonyogi ki kome bene? An aye apwonyogi. Min otta pwonyo i cide pa mon, an apwonyo lutino awobe ki koma. Co man dong kobedi ni lutina weng teke latin mo odongo i otta myero kobed i gurup me tuko. Ci wa i cawa ni pudi pud watuko. Ineno calo ceng ca ma watuk i Mukungu caro, mukungu caro. Abino ki ibedo tye? Ah, pa, pa, an atye yamo. Eyo, ada. Eh, anyira aryo keken. Ento gine gumyelo u. An aromo a ki Kampala acito pa Wili kanya an adongo iye ma gin omyel tutwal-li. Ento ka ao kunu, doggi two. Dok gilworo myella pien jami me kare lutino ma pe gingeyo kit ma yam myel gitimo kwede-ni gimyelo mere ata ento an atye ka pwonyo kit ma yam acako ma atitidi ki kit ma yam Acholi timo kikome ci nongo dog gitwo mogo kong gipyem ni en wan mono kong obin dong wanen ni en tye Kampala ci ka amyelo myel ci dong wa kadi ka dong oloyo wa en bene obedo latin gangwa pien an amito ni ka ibalo matitidi pe abiye. Myero imyel myel kit ayang macon, dok wa iruk. Anyirana ka gurukke pe ruko ruk en kita i kare-ni dong anyira myero inyut emgi kwa itim ngo. In latukona pe abiye ni itim kit meno pien ibimyelo i nyim jo madongo, mon wa ki co. Woro mitte. Myero imyel gin ma yomo yi dano pe dok ibin ma ngat mo tamo gin mapat ibalo cwinye. Ka imito ruko rukki mo ni gin ni lobo dong odongo ci ruk kanya nongo pat. I gurup ma mega. Ento ka watye i gurup, wa awobe weng myero iruk ruk ma kite yam Acholi der kwede. Bene ada dano pwoyo ni myero dano guruk rukke calo gurup pa wan mono. Myero dano otim gin man calo ma eno ni gin acel ma pire tek ma bene atye alweny iye. Kadi bed bingana, ento ka pud iwok ki bota, ci omyero kong ilub lakit gin akit meno. Apwoyo tutwal ladit wat mon. Iwoto wot mapol. Ibedo ki dul ma kilwongo ni Ndere, ento enoni pe abidonyo iye tutwal. Amito neno wot ma ibedo iti iye cocok-ki eni. An abedo ka lubone macok cok. Aneno wa vidio ma kicwalo. Yub ma in ibedo tye iye i lobo Canada obedo yub madit ma pe twere. Ibedo wa i radio station kunu. Abedo ki ur tutwal me neno ni meno ni na i ocwalo wat mon ki lwogi luwer ma tye madwong-ngi. Ngo mutimme? Ci abedo ka penyo wiya ni meno ni dano kong mukwanyo bene kong cwiny ni meno ni emito cwali ni. Ngo tutwalle ma en oneno i kom in ni ka acwalo li eni kuca romo gwok yomo cwiny dano, romo pilo wi kaka? Kubbe wun ki ladit Ojok Aci ocakke nining ma dong oo i wot madit ma oo i Canada? Ka koni ibitittiwa yub i Canada obedo nining? Dano ojolo, apwoyo laditwa. Kakare. Amito acak ki wacci an wotta i Europe mapat ki Canada ocakke con. Ocakke wa alip acel 493. Ma enoni onongo gurup me dere cwala ma kaka gin pien kicwala ki lok me naa. Ngati mo ma romo pwonyo kadi bino i Acholi yeny pe nongo ngati mo ci dong en tye ka mito me yilo gire cwala. Culo bene cene mogo manonok pien inge in ka in peko tye kene na wacci ni dano tiyo kedi ento in pe inongo gino mo iye. An acito calo lobo ma awoto iye kong me acel Kenya, Tanzania, Zanzibar, France, Germany, Holland, Austria, Denmark, Sweden, Kadi wa London bene ao iye. Ma i kare ma Queen pud tye, an acito agoyo naa i nyim Queen bene. Ah, meno nga ocwali? En Ndere Group? En Ndere, but mega dong me cito i nyim Queen ni, jo mogo ma onongo gitye, dano ma tye kunu, ci dong gubedo ka, myero awac ni kinena kong i Sorghum. Oh, yub me Sorghum. Sorghum, ci guneno ka agoyo, ci dong. Larema mo kilwongo ni Mister Cook, en owacci myero wacwali wek kong in ci tuk i nyim Queen. Kadi cul mo madada pe wek olo to nyingi kudong i wi lobo bene. Iwinyo nining? Iwinyo nining ma igoyo i nyim kwen? Iyomo cwinye? Oyomo iye tutwal gin mo keken ma onongo obiko ni pe iromo winyo dok dong pe iromo neno. Dok ka donyo kunu myero awac ci Lubanga onongo tye kweda pudi. Donyo kunu tek tutwal. In ata aye icito nongo kong kingiyo kiti ngo ma cwali dok bene nongo kong kiniango ka ladit ye ni lakit gin-ni ecwalo i nyime ci oye. Mono gum madit ma Lubanga omiyo muweko an pe abedo paro pi canna dok tutwal. Angeyo ni gum eni dok dit ki bota tutwal pien i rekod pa muno niang bidong pi kare ki kare. Wun lutino diki ma Lubanga konyo wucito kunnu ci wubinongo rekodda dok bene atimo gin maber ma pilo wiwu. Dong adug cen citone i Canada, wan wan ki ojok aci, aci pe watta. Dok bene pe gire mo, aci bene onongo aci tye wa gulu i pa lenga kany, a tye mere wa pa widi kuca. Ento i kare ma en tye ka kwan i Makerere University, en cwiny man me tekwarone tye i cwinye kadi wa tin wa diki. En gin ka gituko tuko me tekwaro i kingi gin lutino kwan me Makerere. En nongo kare pien obedo awinyo ni an atye i Kampala atye ki jami me tuko ki ngo, nongo an onyo latukona cito ka miyo pwony bot lutino anyira ma gikwano kunu. A jami me tuko en gamo ki bota pien ingeyo ni kacalo bul gi ngo gini pe twero nonge kunu ci gin bino kiculo cente mo wek gin cituk kwede kono gini onongo pe nonge. Ci aci cwinye ocako maro twatwal ki kit ma Lubanga oketo i cwinye nongo pi kalca, onongo ni gin atye ka timo ber twatwal. Ma dong otyeko kwanne, wiye pe wil i koma. Wange ocwalo lok ni, A ladit ot mon, itye nini? Obedo awot i kabedo mapat, ma bene en obedo ka mino kony me nonga kono me myel, pien kono pe nonge atata. En cwalo kono bota. Dong. Kare obedo ka pirone ki i cwinye ngo ma abedo ka timone ni, 'Man ngo maber ma myero atim ki ladit wat mono? Dok bene en ngeyo pi pekona ma an atye iye. Adiyo cwinya nio kadi wa tin pud atye en i yo acel eni. Ci dong kare ma Lubanga gire okelo momot, nino mo obino bota, wer mogo ma abedo agoyo me bore ki wer kite na ne awacci kwede en ogwoko ma loyo wa an pe angeyo en dong ka oo yako keto ni ladit wat mo nen wer ma yang igoyo nen wer Nen pien wer pole wer ka iwero ki nyi tyen werre mono kiwero ni ngo ineno ci ki inge dong gire obedo ka neno momot en dong mwaka mukato ko oteme ki tek ni omyero ecwalwa Ento ongolle pien nongo vica odoko tek. Otemo lok ki ludite madongo weng, yone pe olare. Ci ki cwiny ma en tye kwede paka otute ononge wa vica wan ki latin ma mega. Onongo ciling me tiket paka nio myero gikwanywa ocwalwa i Canada. Ki i Canada kunu bene wiye pe owil. Mito ni olo to enyut kalca ma mege. I kit festival mapapat ma tye ka timme i lobo Canada. Ki gum maber, en obedo dano ma kite ber bene Lubanga tye woto kwede. Ka oloko ki jo moni ma gin giyubo yub moni, kijolo, kiwinyo, oweko an abedo ka tuko i kabedo mogo ma ka ineno i vidio ada, kadi bed onongo atuko mere me nono ento mono me yabo yo wek diki maca dong en tuko ma kit meno kingeyo nongo nyinga dong tye i rekod. Kadi bed dong nongo ati Ento lutinna ma apwonyo maber bicito ki nying an ni ma eni ni lutino pa wat mon nyo gurup pa wat mon ma aciyo lwenyo ki tek tutwal ma eno ni lapore peke i wi lobo ni. Ci oweko obedo ka cwalle i kabedo mapat i Canada calo i Calgary gi, Ottawa gi, kono kabedo ma cwala me nenone ladit. Pien kong adano olwonga mere ni acit aciywe wiya pien age wa ni eni Tam dwong. Kadi ka in ibut con ca abic, abicel, ca apar nongo ico dong nino pe nine. Ci in ka pe inino, wanga wiyi obedo ka tam ka in dano ma ikwo ada. En obedo ki ryeko ngeyo. Cwale ni kec iywe wiya. Aneno idwogi kunu medo ki roco. Yamo dong okuto maber. En dong pe giboko bo, en ngeyo matek tutwal, en pe mito ni mono kadi wa lwete ma ayok matitidi ya. Ca ducu myero obed ka nyero timo. Ento en ngeyo niang piny tutwal. Ma en otamo bene matut ka iwinyo koni bino i lok me yub. Otamo matut ma waco ni lakudi gin ma itimo i kom babana ma ilwongo ni ogwangi. Eni pe kitiyo tic ada kadi dano wakke. Pien in iwaco ni igedo ot ento lyel aye obino obuto i ot ma dong ot otum. Eni nongo ikonyo. Kadi imi nongo milion 100 itim ngo? Kong itim gin moni ma wang ngat moni neno en bene kong enjoying gin ango ma tye ka timme. Obedo ka catone mapol mada ma bene wakany ento jo okene pe gamo maber ci en waci no Lubanga ka pud gwoke en bitute ki tek. Ma dong lok eni wa lawu ma i lukungu caro kany obedo ka titone jo mukene omine bene iye ma tito kom lok me ada. Now wek kong angol dogi ma nyutti ni imito wacowa ni ma ladit ojoka ci imito ni ka twero myero kiyub giri ot. Ka kiyub giri ot ngo ma dong tye ka timme pi yubo en ot eno? Ojoka ci oketo i cwinye matek tutwal ni myero kiyub ot ki an dok bene en oye ni bimedde ki telo gin eni wang ma ot ocung ka pud kome tye mayot. Jo ma lacen man guloko i mukungu caro, jo mukene obedo ka dyere tutwal ni an atye ki tail, atye ki cementi, atye ka timo ngo kare ma en ogoyo duru ni eni. Ki bene kare ma tye ma an atye i Canada obedo alwongo omegine me bino otito en kit peko acel-li. Ci jo mukene obedo ka jogo cene mogo manonok ni ka kit man ba wajog cene wek kiyub ot ki wat mono pien gin ma wat mono otimo opilo wiwa mapol tutwal. Opilo bene ada pien an an amito ni ka nongo twere lakit gin ma yang akato ki iye ni myero lutinna calo un gin dong pe dok okat ki iye. Ee, kit ma yang acomo lalede paka mwaka abongwen pud acomo lalede, inge lalede itwe tol i pyeri ci inongo tambara ento adegi nono in pe iparo pi gin mo. Mwaka wa i abongwen cito i apar pud awoto kwede, tyen abor-gu bene kwede ba. Nongo cwako komwa malo. Ineno? Ci gin eni weng myero awacci tam ma ojok otamo-ni, tam me ada kadi wa an, kadi bed pol jo mapol onge ni pe tye ngat mo keken ma romo timo gin ma kit meno. Ngat ma pe watti ento en oparo pi kaka me Acholi. Inen ka cwinye okwanyo an wa ki i Kitgum ki i Pawidi. Otimo gin aura i wi lobo-ni tutwal. Bene, ma peya odok kuca, en odine ni, An myero acit wa i gang pa mujee wat mon. Okwanyo injinia me Gulu City. Injinia ca bene cwinye leng. Guwoto paka wa i dyang kalla ka gin gubedo ka nenone ni man mo ka kigedo ot kiketo lakwene ki ngo, injinia obedo ka neno, obedo ka timo ngo ducu ka dong guloko ducu. Ma angeyo angeya ni Olo to angolo angolo mo dong pe bibedo tye ka kom pud tye mayot. Angeyo ni ojoka ci ibitute matek yubo ot bota. Nongo bene amito penyi ni meno ni pien ni aneno mukungu caro dano miyo ajog mukene ocikke ce gwok waketi ka gwok ngat ma mito ni etyel kor ojoka ci pi neno ni meno ni olo to ot ma megi ni otum pien wan mukene wawinyo malit i kare ma ogwang kilipa wawinyo ni kitye ka yubo ire ot ento dong obedo i kare ma dong nongo dong Pe tye, ento wapwoyo Lubanga ni migi olo to. Ka Lubanga okonyo ot otum, ibinongo mit pa ot. Kiwaco meno pwo dano ma pud kwo. Ka ngat ma tye ki cwiny ma mito ni etyel kor yub ma ojoka ci ocako me yubo ot boti, romo cwalone kwene? I namba cim gwoke? Eyo, an koma tye. Bedona i Kampala dong pe bibedo mapol tutwal, pien anongo ni tek obedo dong tye, ento amito ni ateny lutinna gin gubed ka medde ki ki tel ki tuko en ma an acako ni pien pire tek. Ci ka ngat acwalo ma tye ki ada i cwinye romo cwalo i nama cim ma mega. Romo kwano ne? Akwani. Kwan yam kwan buti winyo. 0772 60 20 28. Romo nwoyo ne dok kong kicel. 0772 60 20 28. Apwoyo tutwal. Ah, me Airtel iloko kod kiken 0754. 54. Mukene Ci dong mukene dong dong kumeno. Wapwoyo tutwal. Kong dok wakwany wer acel kong. Ah, wer acel ma gwok giromo miniwa, iromo wacciwa pingo wer-li enoni nyo ngo ma iwero be wer enoni. Eh, olo to ne iwoto ki tero kong en nyige. Abedo ka penyo wiya ni meno ni naa ma megi ni in iye payo kece gwok ngano mo i apani. Ah, tye awobi mo ni i caro gangwa kuca pa Winnie, en yubba mere prem, ci dong ka ocwalo bota Kampala, an in dong myero ayub kubin Kadi ni tolle ki ngo gini yub ne nongo bedo. Atol. Kadi wa cana ma tye ni nongo awoto ki spare pien gwoka oyo mo ongole aredi ingato ci dong yenyo tol pe twere ci nongo ka ilwonga i studio ya oyo okayo dong ma nyuto ni myero iwot iwot ki jamine ducu. Eh, man eni ni abigoyo wer ah, wer ododo ento pwonyowa ni pwony tutwal anyira in kadi ka co cuni gwok ibed ka rare. Ye ayero moni ma pe kong ingiyo kore tutwal ci kiwero i kom awili. Eh. Iyo. Awili ma lwodo eye, awili waye ma lweyo. Awili ma lwodo eye, awili waye ma lweyo. Ma olwonga ka ngo do, mano lweyo wa ka co aye. Cone mono nyinga ngagi, coni nyingi jobigi, mogo bene nyinga mukagi. Iwacce joni gudok cen. Cwara tye ni ongoko winy, ka onyeto canga, onyeto canga angaka. Muku jero gagi, jero bene long. Awili ki komi weng ibino kuru. Awili ma lwedo eye, awili waye ma lweyo. Adoya ma lwedo lamera, awili waye ma lweyo. Ma olwongo waga ngo ada, olwongi pi co do. Cone mo nyingi angagi, mogo bene nyingi lyecgi, mogo bene nyingi curagi. Wacci cura-gu gudok cen, wacci lyec bene odok cen. Cwara tye ni ongoko winy, ka onyeto can, onyeto can ryac. Ojero gagi, jero bene long. Awili i komi wa ibino ku. Wapwoyo tutwal meno tye mamit wa ki bot. Aha. Myero ka agony Gonyo kong. ki bolo ki ki kwano ki nying lee awili kono obedo dano pien awili onongo ongoko winy ma en wec cware tye ongoko winy obedo kwac pi deyo kom kwac en dek lyec mukene gine lee mukene weng ni en gire yero ngoko winy ento i kare ma obedo ka kwerone ci ongoko winy obino ka cona ada kare ongoko winy obino ka cona bene oye ki nyomme. Kare ma dong awil oa dong ni myero idok kwene, icit dong gange. Kara kwac lwongo joni me mwotogi aye doki. Ineno? Kara kwac lwongo joni me mwotogi pien ingeyo kwac obedo dyek ki cam wa. Dong gum maber, awil ocito ki lato wang ma wange lit. Kong ibedo agengo in wangi ongongo icito abalo kenya. Lato wang ma nyako-ni oritte. Ci i kare ma gire. Jo-ni kwac gitye ka yubo ni anyira dong okelo komgi ki gure, dong wacak nini? Ci nongo ngat a wange lit-ti winyo, ento tye anyira onino weng. Ya dong ba gineko, dong tin wacamogi-o, dong watimo ngo? Ci okwilo ki anyira ocoyogi ni, Wun, wan dong otumo. Kara jo-ni ma wan obino kany ni cwar laminwa ni kara gibino ka mwotowa ada, ma bene dong oyubbe, neno ka dano tingo yen gibolo i ngeya me mac i kare me teto jo-ni eni. Ci dong lawang oton ni, Mm, mm, ci kwac openyo, in mono ngo marac? Ni an wa i wanga-ni ba ka ineno cako man, nongo myero kiring wa i kulu kicit itwom pii ki i gol me gweno. Ineno i gol eni ikedo akeda itwom pii. Ni ada ci cang kimito iring wek kimed kunino wek pe gunge gin atime. Kwac ojayo dong gong i gol ringo kede i kulu. Iluto i pii. Pii onyo weng. Ogwal ki kanyo waco ya ni mone coro mone coro kong laro kong camo ogwal e kunio omiyo ka twolo ki lutino anyi waringo waweko jo oa ki ot gucako ngwec kwac otute kunu kwac otute ci dong otamo ni ogwal ma waci mono ki coro ni kong ma awiny ka dong ocako keto coro i gol dong olo to ologo pii ena dong o gamo nongo anyira dong guringo. Nen kong. Neno, co Ryeko dong, loyo tek kom. eh, dong obedo ka lubo kor anyira paka ocito wa kwene wa gang awiligi. Ento onongo dong awobe bene guyubbe ki tong ki ngo ki kunyo bur ki obo mac ki piny. En bino kany lyet dong ni ah nane kitedo ki lacel nyim nongo cuburyane kiketo kenyo. Ah agulu dek tye lakany dong ah onongo lyet ki i nge o wa i bur ki poto piny. Mac ki piny kunu tye kicobo kineko, ci dong pwonyowa ni jami-ni eni-ni ka in iye co, pe iye ki i cwinyi, wek bene kong kititi kingeyo, wek acwali ma yam macon in awobi icuno mwaka adek nongo nyako pe oyeyi, pud kitye ka timo investigation. Lakwo kome wac pe puru, lalweny onyo kite obed ni ka dong eniang ka dong ekelo lok. Ibimecca dong. Dong ka dong kicako nyom. Wapwoyo. Kom kare dong kiroyo aroya ka dong anyogi ci dong kiroyo aroya. Icono nyako nino acel. Nino acel. Pe bene nino kulu cawa wang cawa manok. Cim ma okelo wiye ni dong oyot oyot ci nongo dong tuko neko. Ci ineno ineno kenye wel ket kenye in iwinyo. Ento yam in ka inyomo inyomo dako ni mere me buto i ot wun keken ento pi kaka. Dano weng myero gunen ni gineno yo ducu me gwoko dakoni ki lutino ka Rubanga omiyo wek onya kaka. Pe in keni, ka ikelo wii bene i kom dakoni, kaka in dong tiyo i komi ci paka wangi dong i lain. Meno ti dakoni bedo dako pa kaka. Pa kaka. Nen kong kom kare dong an ki oda pe dong yot. Awobi mo wonne owaco ni nen ba latina nyako-ni eni-ni aneno ba pe ber tutwal. Ka iwaco ikel gang pien awinyo lok mo ci owacci baba cim omine ineno dako ca obedo cani dako ni eni eni ni mega megi ca ka iwiny kit awobi me kare ni tye Pe yot wa kacel. Apwoyo tutwal ladit wat mon. Ka waneno naa ma in igoyo ni ki ineno ni itamo ni meno ni wacak ki in goyo naa ma in itye ka goyo ne ni oloko kwoni ki dong me aryo itamo ni tye ka loko onyo tye ka ilo malo rwom me tekwaro onyo kelo alokaloka i kit me neno ni meno ni dano omaro dok bene gupwoyo deyo me tekwaro kong wacak ki in oloko kwoni ka dong wacito i kom kaka onyo jo cokke. An atamo tutwal dok angeyo bene ni muweko akwo kit wa kobbe ni en ina ma abedo ka goyone pien tye jo mukene ma tye ki cwiny ma gimaro ci ca mukene ka gulwonga ni agona mogo gimina alip pyeraryo. Mogo gimina alip apar, mogo gimina ka dong madit gwok 30 nongo lakica tutwal pi gin ma kilwonga mogo nongo me yomo cwiny ci en enoni olo to en gin mo nongo weko atute kwede akwo bene kwede atimo gin ango tutwalle calo i Kampala kong ma atye ki gurup me myel-li dano lwonga me me yomo yigi ento culle bedo pat ki me ka gurup ma gitye kunu ma wan acwali manokke cwinygi pe tye maber gin waco aa myel eni ya cul ciling rom man ci an dong ki tung bota atute dong kwede me yenyo kwo dok gin oweko watin pe bene agedo wa ot pe atimo ngo pien an atye ka gwoko lutino ma megigi peke, lutino mogo ma babigi pe bedo i cing jo mukene ata ci ka odonyo i gurup-pa atute tutwal me neno ni acwalo ocako cukul ka dong oo lamal ma dong ngaya ayaka weko ento i kin mukene ka anongo sponsors bot jo mukene mukene okwano otyeko bene wa univaciti dano makato apar ki wiye bene ento an pe atamo ni ati ki cene eni pi an. Pien mitina tye ni, ka nyinga adiki ma ebidong ki tamo ni, Mujee wat mon obedo ka timo gin kit man bota, atamo berra dok tutwal, biyabo yo ki itino me anyim. Ma bene ka in io i Kampala, ce ineno ot ma an abedo iye, pe itamo ni atye ki gurup. Dano byeko ni wat mon tye ki cene, ento cene enoni, aneno latin pa lawota tye ka to, aneno latin tye i twon peko, rom aroma ki mega bene, wek ajalo gin enini ducu. Oweko kadi wa tin, ka kombeddi-ni aci ocako te lok ni myero ol tuk ki yubba ot, nongo kono ya agedo otta bene. Ari i Kampala pi kare malac ma lami ngec ma bipoko buto en jo mapol ma abedo ka konyogi. Ineno? Calo nino mo acito i South Africa, ci lumak cal gin onongo tye ka yubo filim mo ma kiporo lweny pa kony ci ingeyo lu South Africa polle gikwar gukwanyo dok an ki lutinona mogo wacito kunu ka gucuti filim adwogo ki kunu pe tye kadi wa koin acel pa latin mo ma kiculo ma megi lutino ca owaco ni ma naka yang i kwogi kadi wa ma gibedo gin i coggi pe tye lakit lanen gin ma kit ma. Akelo man awaci eni megi man gin latin otim record en man megi gin latin otimo mega ma kimina en ni an bene atiyo kwede obedo twon ur ma pud bene dano waco wa i kare ni pe tye ngat mo pien pol pa dano tiyo kwedi ento mito jami ni weng kwanyo gin obedo atimo wa i South Africa megi lutino ngeyo ngo ma tye but an atye ki record Gikelo wa paco bene. Paka wa aketo aguro gi piny ma bene lutino waco ada mego gin onongo obedo kuman gin obedo nia tye i record kuman gin na amito mere ni kudong maber ma en eno ni record en angeyo ni en aye lacwale i Canada record te bedo i wi lobo pien Labolle ki lapore bene peke pudi ni cakke wa yang wa nga ko itam transport me cwalo dano i Canada ki dwogo wa kany ciling adi? Cene madit. Gwoki bene kunnu. Gwokka pi kare pi dwe adek kulu. Ko inen ma bene pe mito ni olu to awiny marac ca ducu koma tye i dog tic paka wang okwanyo ca omiyo an muje tini ni gine eni pud peya aneno i wi lobo kulu peke. Pe tye ngatti mo kono minista kono mem me palament peke peke matwal ma lakudi cwinyi eni lutino ka inen diki ma Lubanga mini wu gum ka wumako kit meno ci angeyo ni Acholi kare pud tye. Apwoyo tutwal, pe wabor ki cito ka tweyo yubwa ento filim ma iyubo i South Africa ni filim me iwero ki leb Acholi, wumyelo ki myel Acholi? I South Africa aa mono onongo kibedo mako kit ma adui pa kony obedo ka timone. Ento wer kilwonga ka i caa mogo me namo an acito anyuto. Anyira ma bene lumyel bene awoto ki anyira ma romo adek ci ka ma ebedo-ni agoyo gire ki leb Acholi bene gimyelo ki leb Acholi nongo ka namo. Kakare, apwoyo tutwal. Kit ma wawinyo kwede, naa oloko kwo ni wa itye ka culo lutino, oluto gunongo gin mo i cinggi, gukwano ma meno gin maber. Ka waneno kaka kono goyo namba megi ni inongo ni itye ka timo gin mo ma pilo wi kaka? Pi kaka, inge pol pa dano i kare eni-ni nyeko dwong i lobo tutwal. Ci kadi ka atimo maber, pe giwinyo maber tutwal. Ma bene angeyo ni an kena keken gin iwinyo awec akwanne ni abedo ka neno pi lok me culo lutino timo ngo. Pire mere mitogi but En dong me agikki ma an adwogo aneno dano dong tye ki yomcwiny pi pilo wi kaka. I kare ma yam abedo atimo gineno calo gin mo ma konye pe, ma angeyo ni gin eni bene itimo ka mukene. Pien ka apo nino mo, lalok mo obedo ka lok i redio mo me Kitgum, wacci, Wan opwoyo wat mon pi na gitimo. Ci lago cim ogoyo ni, Wat mon gu. Pe wamaro pien wan mon kodi tye ka yomo cwiny wa gang ata kuca. Ogwang clip aye ma megwa. Ento dano gudaa i wiye tutwal wa in ipwonyo latinni imito kubin ka pwonyi i gangi kede ka dong ocwalo nyingi woko en gin ma pire tek me yweka ci oweko ling matwal ci inge cwiny pa dano ma marone bene tye ma pe marone bene tye but an Pe abiparo pi gin eni, gin ma Rubanga omiya, myero ati gin ma pore ki kit Rubanga omiya kwede. Kom lok eno, ladit wat mon ka ineno in kombeddi itye ki mwaka 74, adek dong 40. Ka ineno wat mon i mwaka abic ma bino anyim, ki naa i cingi, imito ni ibed kwene ki naa onyo ngo ma itim ki naa pi mwaka abic ma bino anyim kong waket ki tyeno-ni? An dong kit atye ka nenone, ya Acholi wacci twon gwok pi ngwec mwaka madwong. Mwaka abic-ci ka omiya yot kom gire, ci atye ki tam ni apwony lutino matino ma gitye ki miti me naa wek gin gunge gumaki. Ma yubbe eni bene dong wan wacako wan ki ladit acel lwongo ni Ocaya George ma tye i Gulu kany. Wamito ni walwong lugo naa ma gin giwaco ni gingeyo gone wagurgi kacel. Watwero gurogi i gang pa ladit ojoki onyo watwero gurogi i gang pa en George tye i kweyo i koc kweyo. Weki ka latin mo ma goyo wamiyi pwony an dong pe wayubo calo pyem na ento an dong ape iye. En George bene goyo na an dong me nyutone ni itimo maber lakany lakany pe tye maber wek wakelgi. Ka bene abedo ka waco ne jo ma romo mino wa kony mo manonok pien jo ma ilwongo gin akwede obalo lobo wa icene ka idwoko transport-te gwok oa wa ki Kitgum oa Kagago ki dong imine gin mo manonok ma ka oo gang eyo an kadi adong labongo cen mo keken ce watimo gin eni ma bene abino nongo dong wayubo ma acito i Canada dong abino en George ocwako acwaka dong wabineno ne ki lego kony ka twere wek wacaki tutwalle ber i oro ni eni ni ma wan dong ocito i oro ni nongo pur bene dong pe wek walwong lugona ka igoyo na. Ite kongo me mato kongo, in ibin ki megi-ni kong iwiny kede. Ka igoyo bene ki kit ma an apwonyo ki naa kede ni myero gubed macalo pwony, bin ki megi-ni bene. Bin. Eh, pien goyo naa mere tye papat citayil-le, ma boti i Gulu kany citayil-le pat, bot wa kuca bene citayil-le pat. Ento pe tye lokke ni nongo can aye ber, ducu ber. Ducu ber. Pe oro kite Lubanga oketo kwede. Ento ka calo wan, wan dong, ka calo an dong myero ago ducu weng. Ducu weng, pien dong in dong itye pa kaka dong. Atye, dong myero atim ducu weng. Me temone ni tir lakany, medde ki lakany, tim kit man, medde kit man. An dong gin na atye ka timo eni, ci dong ma pire tekke bota amito ni lakit gin eni Lubanga okonya wek watim, ci wabiywayo lugona mapol ma gitye ki miti. Pien jo okene goyo ci lwor me kette kede i kin dano. Bene myero wajing cwinygi, pe ibed lwor. Jami-ni kipwonyo apwonya momot. Ka iporo mega ma acako kwede, ci dong in icako doko lwor ma pud ititidi. Pingo pe iket cwinyi wek imedde kucit anyim dok bene igo maber kuloo kwede wa an wat mono? Eya. Kakare, adong ki peny adek. Me acel ene, ngo maber ma otimme i kwoni ma wii pe wil iye? Ki dong ngo ma gwok nongo otimme marac i kwoni ma wii pe wil iye ma ca weng iketo mere i legani ni Lubanga konya gin na kuman pe kunwone? Kong wacak, romo bed iromo cako ki maber onyo ki maracce? Maberre en aye ni gonona ma an agoyo oweko aneno lobo madwong tutwal ocwala i kabedo mapat kit ma nene iwinyo abedo ka kwanone boti ka onongo nene pe agoyo na onongo gin mo ma romo cwale kunu peke dok ngat ma romo tamo pire ya wat mo tye bene pe ento pi nana aye oweko an tyena awoto i kabedo mapapat bene. Paka dong wa kombeddi pud en adwogi lawor maca, en cwiny me naa ki cwiny me tekwaro oweko wode ma ilwongo ni Ajwaka ci odyere ni an amito ka akel mujee kany. Ki kunu bene dok pud omedde ni myero anya gini ca ocit anyim. Mono gin ma an apwoyo i kwona tutwal. Kadi wa i Kampala ma abedo-ni, dano ma gimaro gibino pien En cente mono emiya kono pyeraryo ko pyeradek-ki, cwalo ninona cito anyim. Ma iye yomme, muga dong iye yom, muga miya bene alip 50, ento myero agwoki. Ka onongo nen abedo calo jo okene ni dong tic ka peko tye dong ibed ka mato kongo, a kono gwok bene ape kobeddi. Ento an kara amato kongo bene amer bene but myero imat ma itamo ni ikwo i anyim diki diki ma aye kong ibedo nini. Ma gin obedo ka rwenyo kwo ka ludite mapol tutwal. Ci an Pe amito gin eni tutwal pien jami me lobo-ni pe tum. Pe tum dong. Iya. Ki dong gin obedo ka timme i kwona marac en aye i acakki me dongona ma omegina opokke ki i koma, kaka ducu okwero an adong an kena an wat mon. Pi tyen lok ango? Pi tyen lok ni en lok man ni latin lako. Ingeyo? Latin lako. Ci omegina koma minwa aye onywalowa-ni gukwanyo tam pa kaka. Gin gudak ko, an dong an kena ki dakona. Enoni dong dano pe ber o wa bota ba. Ka icito ka nenogi nongo en pud ituco atuca dong icako kwoto nyingi ci an pe amito lakit gin twero bed time. Ma ka onongo nene an abedo ngat alworo kono yam gwok adene wa con lworo can. Ento an adiyo cwinya ni ka Lubanga oyero ni lakit enoni imi bota pingo alworo. Ka onongo nene pe mito ni abed i wi lobo-nu, kelo two neko, dok kelo jami mapatpat ma romo rwenyo kwo, ci man omina, ento koma tye mayot. Pingo pe ati ki koma-ni mayot-ti? Paka tute kede ni o paka wa kombeddi. Kobbe ca-ni dong dano mara, ma en abino-ni dano bino pong ganga, pien ingeyo ni ka gibino olo to ginongo gin aye gimito. Tye amata mo bedo tye, kado kado mo giywero bene wiye. Akwero culo kwor. En omegina ma gin guweka-ni, kare ma dong two oyelogi ki timo ngo, an ya acung iye, ci dong pi tek pa Lacwec oweko okwanyo kwogi, ma gin mukene okok ki pig wanggi, ngo ma gin itimo i koma? Ci awaco pe dong wupar, jami ducu, jami ducu Lubanga aye ma miyo. Oweko akwayo kica ni dano myero gubed ki kit cwiny ma an atye kwede-ni, wek kwo gubed maber i wi lobo. Pe itam ni Lubanga keto dano marom. En aye gin ma an abedo anenone eno. Eyo. Kakare, aneno komi tye mayot, inen bene pud matek. Kit cam ango ma icamo, dek ango ma icamo pien ni. An, gin ma amaro tutwal en aye pot dek. Kare macon mere onongo abedo laker, awacci ni anene ni an abedo ladwar. Ci kombeddi kare-ni anongo ni. Pot dek amaro tutwal. Dek ma dong bene amaro camo en aye malakwang ki boogi ki calakeyogi. Ringo kobedi aromo camone ento boto ki i doga pe mit kit ayanga con-ni. But ka in imito ni acam maber tutwal me yengo i yo mupore en titta en pot dek kit man ma nongo gwok ka nyim tye ipiyo kadi bed ka pe ipiyo an amaro camo gin eni pien anongo pwony ci pwonye bene orwatte ki i koma. I nino mo arwatte ki dako mo me Icrael owaco muje in mwakani dong aneno wek imedde ki kwo i yo maber pe ibedo ka camo ringo tutwal. Ringo ma in iromo camo kicel icel en aye twero bedo gweno ci pe nino ducu ki dok bene ringo rec ento ringo rec mit calo dyel dyang kono lee-ni pe ki dong ringo ma kitwoyo kit ilwongo ni otwo ni aa mono an bene dok amaro camo pien ka kikelo pii maber acamo an gin atye acamo odii onyo nyim ma kirego an nen cene mogo ma jogo mararac-ci wiya pe wil nongo gira agwoko acamo. Kiyubba kwede kitimo ngo mono ki Kampala ba ka gang megiwu ma monna ni gire gingeyo ngo ma an amaro en enu gin an acamo enu. Kakare, apwoyo tutwal ma peya gwok wacito koni ka tweyone pud adong ki piny acel mo. Amito ka ikutiwa meno wa olure. Olure. Ka ikut manok ko. Kilwongo lwet olure. Nyamulere. Nyamulere. Ehe, mono nying i kabedo mapatpat ba? Eh. Eyo. Eh, ke kut manok kong wawiny kong. Man agonyo were, agoyo, eh, wer agonyo ni an aneno min atina lawiya kede tura tutwal. Laber ka aneno tura woko likici ye wiye ka nyuto be tura woko. Laber ka anyuto ada tura woko malakwang ka acamo tura kede wa bongo aneno goyo tura kede nyo ye wiye aneno jwero mot tura kede nyo kede ma yang degi mega gire nyo kede bene degi mega gire aneno lawiya kede tura woko likici kici. Wer mit ma pe dong twere. Wer mit ma pe twere. Eyo. Ah, pi cawa onongo myero wabok mapol. Ento angeyo ni mwaka ka cito ka tum, tye yub man me Karama ma bedo tye onyo Christmas ma pol kare wan wangeyo ni meno lutuku ma a ki ki pa Widi pol kare gin gibedo tye kwede mwaka ki mwaka. Yub eni yub me ngo? Polle bedo kwede ngo atime kwede wek kong wange dakika acel. Kit ma an dong aweko gang ci nongo atye i Kampala ni, yub ma ma lumyel me pa Widi dong gitimo pe dong angeyo maber but ma mega wan wayubo. Ma dong odoko kobedo mwaka aryo adekke en watye iye. En ladit acel dok aci ka obino wacci wat mon, ladit wat mon, ingeyo nying maber an pe awor ki nyinga. Ka iketo ni ladit nongo iwora tutwal. En gilwongo ni wat mon nongo calo wan awobe wan ni kedi. Ka iketo ladit wat mon imiya nying me woro madit ma kadi wan ni kedi. En ka obino wa ladit wat mon. An amito ni waciti ki lutuku wek wacicam karama wa i gang, pien megiwu macalo monna weng gitye gang. An atye i Kampala ki lutino mogo pa lutinna ma gikwano, weko pud amito ni olo to acwalgi manonok. Kadi kwano loya, ento gin omyero gukwan. Ci dong ka oyubo an abino ki lutuku weng, ma ka ao kunu nongo gang opong, bene pe arweyo ba. En kanya dong en pa welo ma lumyel cako kelowu ni ma man bene en dok pud deciding ni mwaka ni eni ni myero dok pud wadok kuca eh ci yub pi cani pe rwe dan en nongo dano opong dyang kala mere. Pe gineno atye ki dyang kal malac. Ma bene ka dano romo dano madwong ci wacito kunu watuku paka piny miti ru jo okene dong dugu jo okene nongo dano omato kongo mer otimo ki twon yomcwiny madit. Man angeyo ni i karama nino me karama dok pud wabidok i pa Wini. Kakare. Eyo. Apwoyo tutwal wan dong ocito ka twene. Imaro Lacwec? Awinyo i werni moni ilwongo iye nying Lubanga. An atye ladini pien lamera yang odonyo i convent obedo cista ma pud an atidi dok bene atye dini atye dini katoli ma an dong atye ki ngec pol dini en ma kitye ka bolo i wi dano ki ngo gini an aneno angeyo awinyo megi ka ibino kadi bed ibed lakatoli koma an lakatoli ce iwaco lok me bwola pe aye tam matwal pien lok lok kunu nya lok bwola keken bwola keken dok jo okene tiyo ki nying Lubanga me nongo yone ka moni but an amyero aleg Lubanga ma mega ma yam ocweyo kwara ki anga gini wiya pe biwil i kom Lacwec dok gin oweko watin pud akwo pien i mwaka 2019 to 20 Korona omaka Abwot tutwal ma daktar owacca ni nongo adong ki ceken abic ka nongo pe anongo gac cilinda wek kiket oxygen i uma. Jo mubino ki ngeya apar ki wiye ducu gucito bene weng pien nongo dong odong gac cilinda dong odong adi? Acel keken. En aye an ao iye. Ma eni ducu tic pa Lacwec. Wiya pe biwil i kom Lacwec i lok enoni. Wapwoyo Lacwec tutwal. Ladit wan mon, cawa otumo. Amito ni igone wa wer me agikki. Aneno, meno bila aye tye i nguti-ni. Bila? Eyo. Go wer go acel me agikki dong, ka dong ikut bila i kore, ci dong wan oa dong watweyo yubwa onongo. Eyo. Mm. I oteka lweny dano lawinyo bila malo arem akuto kuto ki dye olet bila kok loka nam kara man ojok aci pa yere yere omwonya ka mera neng woda acel lam i wang winy wange ri woko yo. Awinyo ki dye olet bila kok loka nam bila man kok odye. Pa yere en omwonya ka mere aneng woda ojok acel lam i wang winy njala kore gi tye olet awinyo tum ma larema kuto dok bila kong loka nam bila man kong kwe pa yere en omwonya ka mere aneng woda acel lam i wang winy teka lweny dang awinyo tum ma larema kuto kuto ki wi obu gini kong loka nam kara man ojok aci pa yere ero mwonya ka mere neng woda acel lambu ci wang winy wange ri woko. Yoo. Ka i kare ca winyo enko enko kong dong ikut bila kong dong. Obedo mit tutwal. Iyo. Iyo. Man gini kiketo wek iye kubed dyak. Oh. Rimo toki lapayi mo ladani nyamo loko wany ni ayom palo me yito ken. I poro teri ki teng twile wek ka nongo adegi na dit nongo kono ayako lim ka co atyeko liweng. Adani nyamo loko wany ni ayom palo ne yito keno. Akongo in ibino ni mo imato kongo ki gang ma ibino mi mer ni kede mo ibino ni icako matne kidi cuk. Inyono mac cango. Lawiny radio wa o i agikki yub ki kwokki wabedo wan ki amone wat mon Matthew Ladita. Apwoyo. Ah, apwoyo tutwal, apwoyo, apwoyo pilo wi kaka. Apwoyo. Apwoyo tutwal obedo mit tutwal. Apwoyo. Lacen wabiyubo dok warwatte. Apwoyo. Tutwal e tum pa mwaka i dog karama Eh. ma nongo yub man ma lupawidi cito iye ca-ni. Omyero wan oyub wabed dok kacel. Nongo adwogo. Apwoyo tutwal. Lawiny radio en ki meno wa o i agikki yub ki kwokki pi tin ni an nya Juma Jami. Lacwec omeddi gum, omed gum ki ladit amone wat mon Matthew, kut kandele mapol ka twero we miya ka aryo. Ki dong in bene me bedo ka winywa Lacwec omeddi gum, an apwoyo tutwal alego ni meno ni wa il wunu tekwaro wa cit malo. Tutwalle naa, lugo naa mapol kwo gurweny, naa tye ka temo rweny, yub ma ladit wat mon otito ni tye ka bino me yubo pyem pa lugo naa, watyel kore wek nongo lugo naa lutino ma pe nge goyo naa gupwony wek rwom me gono naa odok malo, oyit malo, okat bene macon-ni. An apwoyo, medde ki winyo mega Lacwec omeddi gum. Bye bye. Kare maro nye, nyore ka ma we kom nyo.